بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى المبعوث رحمة للعالمين نبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين فان اصدق الحديث كتاب الله وان خير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار Amma ba'ad Ikhwani Wa akhwati fi Allah Rahimani wa rahimakumullahu ajma'in Yang pertama Marilah kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Atas segala kenikmatan yang Allah berikan kepada kita semuanya Secara khusus nikmatul iman Wa nikmatul Islam wa nikmatul hidayah ila sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dan nikmat-nikmat yang lainnya yang sangat banyak Allah berikan kepada kita semuanya yang wajib untuk kita syukuri agar nikmat-nikmat tersebut dilanggengkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita nikmat-nikmat yang lainnya. Salawat dan salam semoga tercurahkan kepada qudwah hasanah kita Nabiur Rahmah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau serta setiap umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa berusaha istiqamah di atas jalannya di atas tuntunannya, di atas syariatnya, dan di atas sunnah-sunnahnya. Ikhwani wa akhwati fillah, rahimani wa rahimakumullahu ajma'in. Mari kita lanjutkan belajaran kita di dalam mengkaji risalah maktasar kitabil ilmi atau intisari kitab al-ilmu. Risalah sederhana yang saya ringkas dari kitabul ilmi buah karya Fadilatul Syekh Al-Allama Faqihul zaman Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin Rahmatullahi Ta'ala Alayhi Rahmatan Wasiatan Pada pertemuan yang lalu Allah kita bahas tentang Basmalah Kemudian tentang Hakikat Alhamdu Pujian yang layak bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allah kita jelaskan tentang makna salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga fadilah-fadilah atau keutamaan-keutamaan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat banyak keutamaannya bagi seseorang yang ringan lisannya untuk bersalawat kepada Nabi alaihi salatu wassalam kita sampai pada perkataan penulis di muqaddimah Qala al-musannif ghafara Allahu lahu wa li walidayhi fal ilmu asy-syar'iy ajallu matlabin li salama maka ilmu syar'i adalah perkara termulia ajallu in isim tafdil dari kata jalil yakni mulia ilmu syar'i adalah ajallu matlabin perkara termulia yang dicari oleh orang-orang yang mengharapkan keselamatan liqa siddi al-salam wa a'zam zad dan seagung-agung bekal zad artinya bekal a'zam zad yakni seagung-agung bekal yang hendaknya dipersiapkan dan dimiliki limuridil khairi fid daraini bagi orang-orang yang menginginkan kebaikan di dunia dan akhirat ad-darain yakni ad-dunya wal akhirah qala anhu al-imam asy-syafi'i Rahimahullah ta'ala Al-Imam al Syafi'i berkata tentang ilmu. Untuk bisa cek perkataan beliau di dalam kitab Al-Majmu' Syarh Al-Muhadzab karya Al-Imam An-Nawawi al rahimahullah taala. Di mana Al-Imam al Syafi'i berkata kata beliau man arada dunia... fa'alaihi bil ilmi. Wa man arada al-akhirata fa'alaihi bil ilmi. ini perkataan siapa jemaah? Perkataan al Imam Asy-Syafi'i. Ya, meskipun sebagian kaum muslimin menisbatkan perkataan ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, sebagian kaum muslimin mengira ini hadis Nabi. Ya, padahal ini perkataan Al Imam Asy-Syafi'i. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man arada al akhirata bil ilmi. Ini perkataan Al Imam Al-Syafi'i bukan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kata Imam Syafi'i Barang siapa yang menginginkan kebaikan dunia man arada dunia, siapa yang menginginkan kebaikan dunia fa alaihi bil ilmi kuncinya adalah ilmu wa man arada al akhirata fa alaihi bil ilmi dan barang siapa menginginkan kebaikan akhirat maka kuncinya adalah ilmu ya antum tulis Qala Syafi'i رحمه <applause> الله نعم قال الشافعي رحمه الله من اراد الدنيا فعليه بالعلم ومن اراد الاخره فعليه bil ilmi yeah. man arada dunia barang siapa yang menginginkan kebaikan dunia fa alaihi bil ilmi yani, wajib baginya berilmu kuncinya adalah al ilmu wa man arada al akhirata fa alaihi bil ilmi dan barang siapa menginginkan kebaikan akhirat maka kuncinya adalah adalah ilmu. Nah, maka kunci kebaikan dunia dan akhirat yang Allah muliakan adalah al-ilmu. Oleh karenanya, di antara makna firman Allah Subhanahu wa taala, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Tatkala kita minta kebaikan dunia dan akhirat kepada Allah Subhanahu wa taala, di antara maknanya adalah kita minta ilmu kepada Allah Subhanahu wa taala karena enggak mungkin mustahil kita mendapatkan kebaikan dunia kebaikan akhirat melainkan dengan apa melainkan dengan ilmu dan perkataan al-imam asy-syafi'i al ini semakna dengan perkataan al-imam Ibnu al Qayyim rahimahullahu taala tatkala beliau mengatakan bahwasannya al-ilmu aslu kulli khairin al-ilmu aslu kulli khairin wal jahlu aslu kulli syarrin ya. ilmu itu kata Ibn Khayyim merupakan asal apa arti asal jamaah apa mana asal yakni asas pondasi Ilmu itu aslu kulli khairin pondasi segala macam kebaikan. Wal jahlu sedangkan kejahilan, kebodohan itu aslu kulli syarrin merupakan pondasi segala macam keburukan. Maka tatkala kita mengharapkan kebaikan dunia dan akhirat kuncinya apa jemaah? Kuncinya apa? Kuncinya ilmu. Dan tidak mungkin kita mendapatkan ilmu melainkan dengan cara apa? Dengan cara ta'allum, dengan cara belajar, ya, mengkaji ilmu dan mempelajari ilmu tersebut. Taib, ikhwani fillah Siapa di antara antum yang enggak kenal dengan sosok Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala? Ya. Kita semua sangat apa mengenal sosok al Imam al Syafi'i. al sekadarik jamaah Allah muliakan. Bukan seperti itu. Ya kita semua kenal. Ya sering dengar nama Imam Syafi'i, Imam Syafi'i. Ya. Siapa beliau? Siapa Imam Syafi'i ini? Ya. Muridnya Imam Malik. Gurunya siapa? Imam Ahmad, Allah. Al-Imam Asy-Syafi'i, al akhwani filladzikumullah kita taaruf sedikit dengan beliau agar kita semakin cinta kepada ulama-ulama kita. Al-Imam Asy-Syafi'i, al itu nama aslinya Muhammad. Muhammad bin Idris bin Al-Abbas bin Uthman bin Sa'ib. Muhammad bin Idris bin Al-Abbas bin Uthman bin apa? Bin Sa'ib. Nah, atau bin Syafi' dulu. Syafi' baru As Sa'ib. Bin Syafi' bin Sa'ib. Jadi nama beliau adalah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Uthman bin Syafi' bin Sa'ib. Maka nisbah Asy-Syafi'i itu nisbah kepada salah satu kakek beliau yaitu Syafi'. Ah. Karena di antara kakek apa Imam Syafi' itu namanya Syafi'. Ah. Dan Muhammad bin Idris nisbat nisbahnya kepada Syafi' bin Sa'ib ini. Ya. Maka asy syafi itu bukan nama tapi nisbah. Tapi nama aslinya Muhammad. Muhammad bin Idris bin Al-Abbas bin Uthman bin Syafi' bin As-Saib. Ya. Dan Syafi' bin As-Saib ini keduanya sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syafi' dan Saib ini keduanya sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Al-Imam Asy-Syafi'i nasab beliau itu bertemu dengan nasabnya Nabi sallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Makanya Imam Syafi'i itu disebut dengan Al Qurashi, karena dari orang Quraisy dan nasabnya bertemu dengan nasab Rasulullah sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, nasab beliau bertemu dengan Nabi pada Abdul Manaf bin Qusay. Abdul Manaf bin Qusay. Nah, di sinilah pertemuan nasab antara Imam Syafi'i dengan ia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada kakek yang bernama Abdul Manaf bin Qusai. Ya. Yeah. Meskipun beda jalur. Meskipun apa beda jalur. Karena Abdul Manaf bin Qusai ini punya empat anak laki-laki. Ya. Yeah. Hashim kemudian Al-Muttalib, kemudian Naufal, kemudian Abdul Syams. Ini empat anaknya Abdul Manaf bin Qusay. Baik. Ana ulang ya. Al Imam Asy-Syafi'i nasabnya bertemu dengan nasab Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana? Ah, ha? di kakek Nabi yang bernama Abdul Manaf bin Qusay. Abdul Manaf bin Qusay ini dia punya empat anak laki-laki. Yang pertama Hashim, yang kedua Al-Muttalib, yang ketiga Naufal. Yang keempat Abdul Syams. Yang keempat Abdul Syams. Nah. Hashim ini jalurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi yang mulia itu dari jalur Hashim bin Abdi Manaf. Makanya nasabnya Rasulullah atau nisbatnya Nabi itu Al-Hashimi, Al-Qurashi. Karena dari jalur Hashim. Adapun Al-Imam Asy-Syafi'i dari jalur Al-Muttalib. Dari jalur Al-Muttalib. Makanya Al-Imam Asy-Syafi'i nisbatnya Al-Muttalibi, Al-Qurashi. Masyur, nisbat Imam Syafi'i itu Al-Imam Al-Muttalibi, Al-Qurashi. Karena beliau datang dari jalur Al-Muttalib bin Abd Manaf al Qurashi. Jadi nasabnya bersama di sini di Abd Manaf. Setelah itu berpisah. Ya, kalau Rasulullah dari jalur Hashim bin Abd Manaf, kalau Al Imam Ash Shafi'i dari jalur siapa? Al Mutalib bin Abd Manaf. Nah, ini di antara nasab Al Imam Ash Shafi'i Al Mutalib. Al-Qurasi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Al-Syafi'i rahimahullahu ta'ala beliau dilahirkan di tahun 150 Hijriah. 150 Hijriah. Nah, di kota Gaza, Palestina Di kota Gaza. ya, Di negeri Palestina. Pada tahun 150 Hijriah. Dan untuk tahu, Tahun kelahirannya Imam Syafi'i itu merupakan tahun yang sama dengan tahun wafatnya Al Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala. Ya. Lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala menggantikan seorang imam dengan imam yang lainnya. Al Imam Abu Hanifah wafat di tahun 150 Hijriah dan di tahun yang sama lahir seorang imam besar Al-Imam Muhammad bin Idris Al-Syafi'i Rahimahullah Ta'ala Di antara Syuyuh Di antara gurunya Al-Imam Al-Syafi'i Yang paling masyhur Adalah Al-Imam Malik bin Anas Al-Imam Malik bin Anas Nah Imam Darul Hijrah Imam Kota Madinah dan al-Imam al, al syafii sangat cinta kepada gurunya al-Imam Malik bin Anas. Ya, sampai-sampai beliau mengatakan tentang gurunya Imam Malik, Ta'alamtu minhu al-'ilma. Saya belajar ilmu itu ya dari Imam Malik ini. Saya belajar ilmu dari Imam Malik bin Anas rahimahullahu taala kata Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Di antara guru Imam Malik uh, Imam Syafi'i rahimahullahu taala adalah Al Imam Muslim bin Khalid ma'ruf ini salah seorang ulama di zamannya kemudian Al Imam Sufyan bin Uyainah ini juga di antara gurunya Al Imam Asy-Syafi'i kemudian Al Imam Ibrahim bin Sa'id Ibrahim bin Sa'id di antara gurunya Al Imam Asy-Syafi'i ada sosok ini ulama besar yang bernama Fudail bin Iyad rahimahullahu taala. Ini di antara guru-gurunya Al Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Adapun murid-murid beliau sangat banyak. Ya, di antara murid Al Imam Asy-Syafi'i yang masyhur adalah Al Imam Ahmad bin Hanbal. Al Imamul Mubajjal Ahmad bin Hanbal rahimahullahu taala. Abu Abu Abdullah. Kemudian di antara murid Al Imam Al Syafi'i ada Al Imam Al Buayti. Al Imam Al Buayti. Kemudian ada Al Imam Al Muzani. Ya, penulis kitab apa? Syarh Sunnah. Penulis kitab Syarh Sunnah. Nah, Al Imam Al Muzani. Beliau lah sahabat dekat Imam Syafi'i di Mesir dan beliau lah yang memandikan jenazahnya Imam Syafi'i. Al Imam Al Muzani rahimahullah taala. Kemudian di antara murid Al Imam Al Syafi'i adalah Al Imam Rabi' bin Sulaiman Al Muradi rahimahumullahu jami'an. Ini di antara murid Al Imam Muhammad bin Idris Al Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Al-Imam al Syafi'i wafat di tahun 204 Hijriah. 204 Hijriah di negeri Mesir. Jadi lahir di Gaza di Palestin, wafatnya di mana? Wafatnya di Mesir. Nah, pada tahun 204 Hijriah. Itu biografi singkat Al-Imam Al-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Sangat banyak pujian para ulama yang memuji kefakihan Al-Imam Al-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Nah. Di antaranya, apa yang disampaikan oleh Al-Imam Ahmad. Di antara murid terdekat Al-Imam Al-Syafi'i rahimahullahu ta'ala ya pernah suatu ketika Imam Ahmad rahimahullahu taala dicari oleh sebagian sahabat beliau ya karena biasanya apa biasanya duduk di majelisnya Sufyan bin Uyainah nah namun tatkala datang Imam Syafi'i maka Imam Ahmad enggak hadir di majelisnya Sufyan bin Uyainah tapi dia hadir di majelisnya Al Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala Maka ditanya oleh sebagian sahabat beliau, "Kenapa seperti itu wahai Ahmad?" "Wahai Imam?" Maka Imam Ahmad rahimahullahu taala berkata, "Jika seandainya kita luput dari meriwayatkan hadis dari Sufyan bin Uyainah, masih kita apa? Bisa tanyakan sama yang lainnya." Ya, meskipun sanad riwayatnya berbeda. Kalau kita mengambil langsung dari Sufyan bin Uyainah, sanadnya tinggi, sanadnya alim. Tapi kalau kita mengambil riwayat hadis dari perantara antara kita dengan Sufyan itu sanadnya apa? Namanya sanad nazil, turun. Bukan sanad yang tinggi. Tapi kata kata Imam Ahmad tidak masalah. Ya, kita masih tetap bisa meriwayatkan hadis tersebut meskipun dengan sanad yang nazil, bukan sanad yang alim. Akan tapi kata Imam Ahmad kalau seandainya kita terlewatkan dari kecerdasan laki-laki ini, yakni Imam Syafi'i maka kita akan terlewatkan dari ilmu yang sangat banyak. Ini tazkiyah ya. Rekomendasi dari Al Imam Ahmad kepada Al Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Dan Imam Syafi'i ini ikhwani ya fillah adalah ini ulama pertama yang membukukan disiplin ilmu usulul fiqhi. Ya. Ulama pertama yang membukukan disiplin ilmu usul fiqhi di dalam kitabnya Kitabur Risalah. Kitab yang sangat besar. Kitabur Risalah yang menjadi cikal bakal lahirnya ilmu usul fiqih dalam dunia Islam. Nah, maka semua ulama fiqih dan semua ulama usul fiqih itu berhutang jasa kepada al-Imam asy rahimahullahu taala dialah awal man sannafa fi ilmi usul fiqh dialah ulama pertama yang membukukan ilmu usul fiqi dalam sebuah kitabnya nah alimah muhammad bin idris al syafii rahimahullahu taala beliau mengatakan man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man arada al akhirata fa'alaihi bil ilmi Barang siapa menginginkan kebaikan dunia, maka kuncinya adalah ilmu. Dan barang siapa menginginkan kebaikan akhirat, maka kuncinya adalah ilmu. Itu di antara pujian tentang ilmu dari Al-Imam Asy-Syafi'i al rahimahullahu taala. Kata penulis waqalatil mizuhu Al-Imam Ahmad Ibnu Hambalin rahimahullahu taala dan berkata murid beliau yakni muridnya Al Imam Asy-Syafi'i yang bernama Imam Ahmad bin Hambal rahimahullahu taala kata Imam Ahmad al ilmu la ya'diluhu syai'un liman sahat niyyatuhu al ilmu la ya'diluhu syai'un liman sahat niyatuhu. Kata Imam Ahmad ilmu itu tidak ada yang menyamai keutamaannya. La ya'diluhu syai'un. Tidak ada yang bisa menyamai fadilah dan keutamaannya dengan satu syarat. Ya, bagi orang yang datang ke majlis ilmu dengan membawa niat yang sahihah. Dengan membawa niat yang benar, yang tulus, semata-mata lillahi ta'ala, semata-mata hanya karena Allah subhanahu wa ta'ala. Maka tatkala seorang hamba, tatkala seorang muslim, seorang muslimah, dia datang ke majlis-majlis ilmu dengan membawa niat yang sahihah, niat yang tulus, niat yang benar, niat yang jujur. Dia belajar semata-mata hanya karena Allah subhanahu wa ta'ala. Dia belajar semata-mata karena dia merasa bodoh. Makanya dia belajar maka siapa yang datang ke majlis ilmu dengan membawa niat yang benar maka ilmu adalah perkara termulia bagi seorang hamba tidak ada yang menandingi keutamaan ilmu bagi seorang muslim yang dia datang ke majlis-majlis ilmu dengan membawa niat yang benar Al Imam Ahmad ma'ruf ya min ahli sunnah di antara ulama kaum muslimin di antara ulama ahlu sunnah wal jamaah beliau lahir ya di Baghdad pada tahun 164 Hijriah ya pada tahun 164 Hijriah jadi beda berapa tahun sama Imam Syafi'i beda 14 tahun kalau Imam Syafi'i lahir 150 Hijriah, maka Imam Ahmad beliau lahir pada tahun 164 Hijriah. Nah, dan Imam Ahmad wafat pada tahun 241 Hijriah. Ya, beliau wafat pada tahun 241 Hijriah. Nah, seorang ulama besar yang belajar pada atau yang belajar di majlis ulama-ulama yang besar dan melahirkan ulama-ulama besar. Ya. Cukup menandakan keilmuan Imam Ahmad. Itu murid-murid beliau. Ya. Kalau kita ingin tahu ilmunya Imam Ahmad, maka cukup kita lihat bagaimana murid-murid beliau. Siapa muridnya Imam Ahmad? Di antara murid Imam Ahmad rahimahullahu taala ada al-Imam al Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Al Imam Al Bukhari ini di antara muridnya Imam siapa? Imam Ahmad rahimahullahu taala. Ya, lihat bagaimana apa? Kedalaman ilmu Imam Ahmad. Bisa kita lihat dari kefakihan seorang Al Bukhari rahimahullahu taala. Di antara murid Imam Ahmad adalah Al Imam Muslim Ibnul Al Hajjaj rahimahullahu taala. Dua orang ini cukup bagi kita. untuk menunjukkan bagaimana kefakihan seorang Imam Ahmad Rahimahullahu taala. Ya. Antum kalau lihat apa? Lihat seorang guru kan di antara apa? Lihat muridnya. Ya. Kalau muridnya apa? Fulan, fulan, fulan. Ah ini. Muridnya aja seperti itu, apalagi apa? Apalagi gurunya. Iya. Kalau muridnya aja udah kayak Bukhari, kayak Muslim, gimana itu gurunya? Nah, Pemilik kitab musnad terbesar di alam semesta. Musnadul Imam Ahmad. Ya. Yang jumlahnya puluhan jilid sangat tebal. Ya. Di antara murid Al-Imam Ahmad bin Hanbal adalah Al-Imam Abu Isa At-Tirmizi rahimahullahu taala. Ini ulama ahli hadis. Itu murid-muridnya Imam Ahmad rahimahullahu taala. Nah, Lihat apa kata Imam Ahmad tentang ilmu. Kata beliau al ilmu la yadiluhu ya liman sahat niatuhu. Ilmu itu tidak ada yang mampu menandingi keutamaannya bagi orang yang jujur niatnya. Yang dia datang ke majlis ilmu dengan membawa niat-niat yang salihah. Semata-mata mengharap wajah Allah subhanahu wa ta'ala. Dan jamaah yang Allah muliakan, para ulama kita, tatkala mereka berbicara nah, maka ilmu mereka bukan sebatas retorika ilmu mereka bukan sebatas ilmu lisan ya tapi ilmu yang memang mereka aplikasikan mereka praktekkan makanya berkah jamaah ya ini yang membedakan antara kita dengan mereka dahulu para ulama mereka enggak banyak bicara tapi banyak beramal ya sekarang kita apa sibuk bicara semuanya di komen ya datang lagi viral ikut komen lagi akhirnya tatkala kita banyak bicara banyak apa ini banyak berkomentar akhirnya lupa apa lupa beramal ini fitnah akhir zaman ya sebagian penuntut ilmu itu mereka lebih suka dengan fitnah daripada dengan ilmu syar'i ya setiap hari kerjaannya apa buka medsos ya sehari berita-berita viral dan dia ikut nimbrung di situ akhirnya masuk ke dalam fitnah. Ya. Akhirnya banyak bicara. Dan orang tatkala dia banyak bicara, otomatis banyak tergelincir kata Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Man kasura kalamuhu kasura Siapa yang banyak kalamnya, banyak bicaranya, otomatis dia banyak salahnya. Nah, karena lisan itu tidak bertulang. Makanya kata Nabi SAW alaihi wasallam di antara pintu terbesar di antara jalan terbesar yang menjerumuskan seorang hamba ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala adalah lisan. Nah, lisan-lisan kita. Dalam hadis Muaz radhiyallahu taala anhu ya, kata Nabi SAW, alaihi wasallam, bukankah kebanyakan manusia mereka dilemparkan ke neraka neraka Allah Subhanahu wa taala illa hasaidu alsinatihim karena buah dari lisan-lisan mereka dan jemaah yang Allah muliakan di antara makna lisan di zaman kita sekarang adalah tulisan itu makna lisan di zaman kita sekarang ya karena di zaman kita sekarang orang lisannya diam Tapi yang main apa? Yang main jempol. Iya. Tulis sana, tulis sini. Komen sana, komen sini. Lisannya nggak ngomong. Tapi yang ngomong apa? Yang ngomong jempolnya. Itu masuk. Iya. Maka di antara jalan keselamatan adalah kita sibukkan dengan ilmu. Jangan sibukkan kita dengan dengan fitnah yang ada. Ya. Jangan menjadi seorang pencari fitnah. Tapi jadilah seorang pencari ilmu. Nah, para ulama kita rahimahumullah jami'an, ulama ussalaf. Dahulu mereka sedikit ber, apa berbicara. Tapi mereka banyak beramal. Sibuk dengan amal-amal kebaikan. Sekarang kita apa? Ini sibuk berbicara, sibuk berkomentar. Sehingga kita lupa untuk beramal kebaikan. Itulah di antara karakter manusia yang merugi. Na'udhu min Nah, Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala jamai Allah muliakan. Di masa-masa tua beliau, beliau enggak lepas dari yang namanya buku dan dan pena. Ya. Meskipun sudah jadi ulama besar, seorang imam. Ya. Tapi masih sempat lari ke majelis-majelis ilmu. Ya. Datang ke majelis-majelis ilmu. Sehingga ditanyakan oleh sebagian sahabat beliau, tatkala suatu hari Imam Ahmad rahimahullahu taala masih berlari, ya, membawa buku, membawa pena ke majlis-majlis majlis ilmu, ya imam, ila mata, wahai imam, sampai kapan, engkau terus berlari ke majlis-majlis majlis ilmu, Enggak cukup apa dapat ilmu, Enggak cukup engkau seorang imam besar, Enggak cukup engkau seorang penulis musnad, apa kata Imam Ahmad, ilal maut, sampai mati, Gak ada batas usia kita belajar. Ya. Gak ada kata pensiun dalam menuntut ilmu. Bayangkan jamaah. Ya, ini terkadang kita ini secara lisan mengatakan saya yakni jauh dari Imam Ahmad secara lisan ya tapi secara hal secara keadaan terkadang kita ini seolah-olah ngakunya lebih dari Imam Ahmad. Iya. Secara lisan kita katakan, ya kita ini nggak ada apa-apanya sama Imam Ahmad. Tapi secara kondisi apa keadaan kita, seringkali kita merasa kita lebih dari Imam Ahmad rahimahullah taala. Apa buktinya? Tatkala kita merasa cukup dari ilmu, ya. Tatkala kita merasa apa malas untuk datang ke majelis ilmu, Seolah-olah kita merasa apa? Sudah cukup ilmu kita. Bayangkan kalau seandainya Imam Ahmad rahimahullah ta'ala mengatakan ilal maut. Padahal beliau saat itu seorang imam besar, seorang ulama. Lantas apa yang apa kita banggakan dari diri kita? Ulama bukan. Ya. Penuntut ilmu juga banyak absennya. Ya. Yang kadang-kadang apa? Ini kebanyakan nitip salam sama ustaznya apa ada kajian Sabtu pagi. Maafkan. Titip salam buat Ustaz ya. Subhanallah. Hari ini apa ada ada kondangan. Ya, pekan depan ada apa? Ada hiking. Pekan depannya lagi ada goes bareng. Subhanallah. Jadi ya menurut ilmu hanya sebatas selingan. Ya. Bagaimana mau jadi ulama? Ya. Bagaimana apa mau menjadi Seorang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang Allah muliakan, hafalkan perkataan Imam Syafi'i tadi. Ya, bahwasannya, kunci kebaikan dunia dan akhirat adalah ilmu. Ya. Dan kaidah mengatakan bahwasanya siapa yang tidak memuliakan ilmu, maka ilmu tidak akan memuliakan dirinya. Siapa yang tidak menghargai ilmu, yang tidak memprioritaskan ilmu, maka ilmu tidak akan memuliakan dirinya. Maka kunci kemuliaan seorang hamba, kunci kebaikan seorang hamba, kunci kebahagiaan seorang hamba adalah al nafi' wal-amal Ilmu yang bermanfaat dan amal salih. Itulah jamaah. Dua perkara itu, itulah yang Allah istilahkan dengan dinul haq. Al-ilmu nafi' wal-amal salih Itulah agama yang hak. Dia arsala rasulahu bil huda Dia yang telah diutuskan. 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 yang dibangun di atas fondasi ilmu dan amal-amal kebaikan. Oleh karena seorang Muslim tidak boleh membedakan tidak boleh memisahkan antara ilmu dengan dengan amal. Ya. Kalau seandainya seorang muslim dia pisahkan antara ilmu dengan amal, dia jadikan ilmu dalam satu kotak dan amal di kotak yang terpisah, maka otomatis dia akan terjatuh ke dalam penyakit tasyabbuh. Otomatis tatkala kita memisahkan antara ilmu dengan amal, enggak ya kita gabungkan dalam kehidupan kita, Otomatis kita akan terjatuh ke dalam penyakit tasabu. Tasabu dengan siapa jemaah? Tasabu dengan siapa? Imma dengan al maghbubi alaihim, imma dengan al-baliin. Kalau seorang mukmin dia pisahkan antara jalan ilmu dan jalan amalan, maka secara otomatis dia akan terjatuh ke dalam penyakit tasabu dengan orang-orang yang Allah murkai atau dengan orang-orang yang tersesat dari jalan kebenar. Nah, maka as-siratal mustaqim, jalan yang lurus adalah jalan yang menggabungkan antara ilmu dengan amal. Kalau kita hanya pandai berilmu tapi enggak kita amalkan, mirip siapa jemaah? Mirip siapa? Al-maghdhubi alaihi, mirip orang-orang Yahudi. Ya. Yang mereka berilmu tapi tidak mengamalkan ilmu yang mereka miliki. Tapi kalau kita beramal tidak pakai ilmu. Semangat beramal. Tapi tidak dibangun di atas fondasi ilmu. Mirip siapa? Al-Dhalin. Ya? Orang-orang Nasrani. Yang mereka beramal tapi tidak dibangun di atas fondasi ilmu. Oleh karenanya Allah subhanahu wa ta'ala perintahkan kita. Minimal 17 kali baca Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta alaihim Ghairil maghubi alaihim Waladzalim Siratal mustaqim Ya'ni siratul ilmi wal amal Jalan ilmu dan jalan amal Nah maka Di antara kunci keberkahan seorang hamba Adalah Ini bersemangat Di dalam menuntut ilmu syar'i menuntut ilmu agama dan bersemangat di dalam mengamalkan ilmu-ilmu yang dia miliki jangan kita pisahkan antara ilmu dengan amalan kata penulis wala gharwa fi thalika. apa yang dikatakan oleh al-imam al syafii Apa yang dikatakan oleh Imam Ahmad rahimahullahu taala la gharwa. Bukan perkara yang mengherankan. Ya. Bagaimana Imam Syafi'i mengatakan bahwasannya ilmu itu kunci kebaikan dunia dan akhirat. Bagaimana Imam Ahmad mengatakan bahwasannya ilmu adalah perkara termulia dalam kehidupan seorang hamba dengan niat yang sahih. Perkara di atas bukan hal yang mengherankan. Fa nabiyyunal mustafa alaihi salatu wassalam akhbara fi sunnatihi Karena nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam al mustafa al mustafa itu artinya al mukhtar al mustafa yakni al mukhtar yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala istafa yastafi itu artinya ikhtaro yahtaru memilih Mustafa yang dimukhtar. Yang dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi kita al-Mustafa akhbaru fi sunnatihi. Mengabarkan di dalam sunnah beliau. Bi anna al-fiqha fi d min alamatil khair. Alladhi aradahu Allah li'abdihi. Nabi yang mulia mengabarkan di dalam sunnahnya di dalam hadis al-Bukhari bahwasannya memahami agama al-fiqhu fid din adalah di antara parameter kebaikan di antara alamat kebaikan yang Allah inginkan dalam diri seorang hamba ya tatkala Allah Subhanahu wa taala menginginkan kebaikan dalam diri seorang hamba Allah akan bimbing dia untuk faham tentang agama Allah Subhanahu wa taala. Tatkala Allah Subhanahu wa taala menginginkan kebaikan dalam diri seorang hamba, Allah akan ringankan langkah kakinya ke majlis-majlis ilmu. Ya. Ini sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi yang mulia dalam hadis Bukhari, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihuhu fiddin barangsiapa yang diinginkan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala Allah akan jadikan dia faqih dalam urusan agamanya ingat jemaah di sini رسول <سؤال> الله <سؤال> صلى الله عليه وسلم برصبده من يرد الله bihi khairan yufaqihu fiddi. Kata Rasulullah, barang siapa yang diinginkan kebaikan oleh Allah, niscaya Allah akan jadikan dia faqih, Allah akan jadikan dia faham terhadap urusan agamanya. Nabi yang mulia menjadikan parameter kebaikan, ya, itu pemahaman tentang perkara agama. Maka tatkala seorang hamba Allah Subhanahu wa taala jadikan hatinya lapang ya untuk datang ke majlis-majlis ilmu itu tanda bahwasannya Allah Subhanahu wa taala inginkan kebaikan bagi bagi dirinya. Namun ingat, satu hal yang harus kita fahami di sini, makna al-fiqhu fid-din, memahami agama itu kembali kepada kaidah yang kita sebutkan barusan bahwasanya makna al-fiqh hufidin di sini bukan fikih yang sifatnya teori semata tapi pemahaman agama yang diaplikasikan dengan amal-amal kebaikan inilah makna yufakti hufidin di sini sebagaimana disampaikan oleh alimam ibnul al Qayyim di dalam kitab miftahu dari beliau mengatakan bahwasanya man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Jika kan al muradu bil fiqh huna al-fiqhul mulazim lil amal. Tatkala yang dimaksudkan dengan pemahaman di sini adalah pemahaman yang melazimkan amal-amal kebaikan, barulah seorang hamba itu diinginkan khairan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun seseorang yang dia semangat datang ke majlis ilmu. Yang dia semangat menuntut ilmu. Tapi ilmunya tidak melazimkan amalan. Maka Allah tidak inginkan kebaikan bagi dirinya. Faham jemaah? Jadi kebaikan yang Allah inginkan dari seorang hamba. Kata Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Adalah tak kala Allah jadikan dia semangat untuk menuntut ilmu syar'i. Dan dia pun semangat untuk mengamalkan ilmu yang dia miliki. Makanya tatkala kita belajar, itu enggak usah ngoyo. Tahu ngoyo jemaah? Enggak usah apa? Ya enggak usah memaksakan diri. Dalam artian apa? Ya ini kita belajar itu bertahap. Sedikit demi sedikit. Satu ayat kita pelajari, satu hadis kita pelajari, kita fahami, kita amalkan. Itu lebih baik daripada kita belajar banyak hanya sebatas menumpuk teori tapi jauh dari praktek dan amalan. Ya. Ini konsep belajarnya kaum salaf. Ya. Belajarnya para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka belajar apa sedikit, mereka fahami, mereka amalkan baru nambah lagi. Ya. Karena itu konsep yang Allah inginkan. Makanya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul a'mali ila Allah adwa muha wa in qalla. Amalan yang paling Allah cintai dari seorang hamba adalah amalan yang paling kontinu, yang paling dawam, yang paling istiqamah meskipun kuantitasnya sedikit. Ya. Jadi belajar sedikit demi sedikit. Setahap demi setahap. Mulai dari perkara-perkara yang basic. Yang paling kita butuhkan. Belajar akidah yang benar. Ya. Belajar aqidah yang sahihah. Belajar manhaj, tata cara beragama yang benar. Ya. Kemudian kita amalkan. Belajar akhlak Rasulullah SAW. Dan ingat, kita belajar bukan untuk ujian. Ingat jemaah. Ya. Kita belajar bukan untuk apa? Untuk ujian. Tapi kita ujian untuk apa? Untuk belajar. Paham. Jadi kita belajar niatnya bukan untuk apa? Dapat nilai besar di ujian. Tidak. Tapi kenapa ada ujian di majelis kita? Agar antum belajar. Paham? Ya. ya. Jadi bukan maknanya enggak ada ujian, bukan. Ujian tetap ada, tapi niatnya jangan buat ujian. Tapi kenapa kita ada ujian? Buat memotivasi untuk apa? Murajaah. Ya, kalau enggak ada ujian enggak ada murajaah. Iya maka harus dimotivasi. Ya. Jadi ilmu yang merupakan parameter kebaikan seorang hamba kata Imam Al-Qayyim rahimahullahu taala adalah ilmu yang melazimkan amal-amal kebaikan. Ya. Ilmu yang melahirkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah Subhanahu wa taala menggandengkan dua karakter tersebut antara ilmu dengan khasyyatullah ya, yang menunjukkan bahwasannya ilmu yang bermanfaat, ilmu yang menjadi tanda kebaikan adalah ilmu yang melahirkan sifat takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Anda muka di ya, dalam surat Fatir ayat yang ke 28. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Innama yakhshallaha min ibadhi al ulama. Nah, innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama ya sungguhnya orang-orang yang yakhsha Allah yang khasyah kepada Allah yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala di antara hamba-hambanya siapa orang-orang yang yang berilmu maka ilmu semacam inilah yang dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihufiddin yani ilmu yang melahirkan sifat khasyah kepada Allah Subhanahu wa taala makanya kata Imam Ahmad rahimahullahu taala innamal ilmu khasyatullah inti ilmu adalah rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala inti ilmu adalah apa yang membentengi kita dari murka Allah Subhanahu wa taala. Tatkala kita berilmu tapi kita enggak takut sama Allah Subhanahu wa taala, maka secara hakikat kita bukan orang berilmu. Nah, karena inti ilmu adalah khasyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu makna sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din." Nah, Antum bisa baca penjelasan Al Imam Ibnu Qayyim yang sangat luar biasa di dalam kitabnya Miftahud Daris Saadah. Wallahu a'lam. Baik, 5 menit untuk bersoal jawab sebelum kita tutup uh, kajian kita di pagi hari ini. Kalau ada hal-hal yang belum difahami seputar apa yang kita bahas di pagi hari ini,

nah apakah secara saringan bolehkan atau tidak kemudian hadis yang apa kata di mushaf ini yang sering kali kita dengar itu adalah hadis itu adalah terusannya bentukah itu misalnya man arada akhir lebih ini oman arada tadunya yang ini oman arada oman aradhum fa alaihi bil Baik. Barakallahu fiki. Naam. Yang pertama tentang Abdul Muttalib yang merupakan kakek Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah sama dengan Al-Muttalib di sini? Jawabannya berbeda. Ya? jawabannya berbeda. Makanya nasabnya enggak apa? enggak sama. Kalau Nabi itu Al-Hashimi, kalau uh, Imam Syafi'i itu Al-Muttalib. Karena berbeda antara Abdul Muttalib yang merupakan kakek dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Al-Muttalib yang merupakan apa? Uh, kakek dari Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Ini kakek tertinggi Ya, kakek ke atas. Itu enggak sama apa jalurnya. Ya. Sudah apa terpisah jalurnya. Nah, maka tidak tidak sama. Ber, berbeda. Adapun yang kedua tentang uh, konteks atau teks perkataan Al-Imam Asy-Syafi'i Al di mana ada tambahan Man arada dunya fa'alayhi bil ilmi wa man arada al akhirata fa'alayhi bil ilmi wa man aradahuma fa'alayhi bil ilmi Nah maka wallahu alam yakni yang saya dapatkan dari nukilan para ulama seperti al Imam An-Nawawi di dalam kitabnya Al Majmu' Syarh Al Muhadzab hanya sampai kepada wa man arada al akhirata fa'alayhi bil ilmi Nah ya meskipun sebagian nah sebagian apa ini yani sebagian manusia membawakan tambahan tersebut. Tapi secara makna ini nggak ada kontradiksi. Itu hanya pengulangan, hanya penekanan. Karena sudah disebutkan di apa di kali yang pertama, "Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirata fa'alaihi bil ilmi." Kemudian ditekankan lagi "wa man arada huma fa'alaihi bil ilmi." Nah, tapi yang saya dapatkan dari perkataan Al-Imam An-Nawawi di dalam Al-Majmu hanya sampai pada poin yang kedua. Wa man aradahuma fa'alaihi bil ilm. Allahu a'la. Nah, meskipun secara makna enggak ada bedanya. Itu hanya pengulangan dan penekanan secara secara harfiah. Wallahu <tuh> a'la. Fadhil.

menurut ya? Imam itu untuk seluruh bawah tidak ada beda di dunia sampai ke mana pun tapi setelah saya merasakan ini Imam begini shafii di dunia ini Baiklah, kalau ini kalau menurut Imam tadi, ini menurut Allah di mana pun baik, barakallah ikhwanifillah zikmullah ma'ruf ya al-imam al-shafi'i adalah di antara ulama yang madhab fikihnya ini yani menjadi pedoman ya di sebagian kaum muslimin secara khusus di negeri kita ini ya banyak apa di antara kaum muslimin di negeri ini yang menisbatkan madhab fikih mereka kepada madhabnya al-imam al syafii rahimahullahu ta'ala ya. namun uh, bagaimana tatkala di dalam realita kehidupan sebagian kaum muslimin ternyata mereka berbeda di dalam mempraktekkan atau mengamalkan apa yang mereka dapatkan dari madhab al-imam al tersebut. Nah, di sebagian daerah ternyata berbeda dengan daerah yang lain. Meskipun mereka mengklaim madhabnya sama. Ini madhab al-imam al-shafi'i rahimahullahu ta'ala. Ikhwani filazakumullahu. Madhab itu kumpulan istihad. Dan madhab syafi'i itu melewati beberapa marhala. Ya. Dari marhalah itu taksis. Ya, bagaimana apa dibangun fondasi madhab syafi'i. Sampai marhalah itu. Yani an an sampai matang. Jadi apa? Produk madhab. Nah ini. Maka melalui banyak marhala. Banyak fasa. Al-Imam Syafi'i tidak semua yang ada dalam madhab Syafi'i itu berarti otomatis istihadnya Imam Syafi'i. Tidak. Ya. Tidak semua yang ada dalam madhab Syafi'i itu semuanya merupakan istihadnya Imam Syafi'i. Tidak. Nah, tapi istihad dari ulama-ulama ya, yang mereka menisbatkan diri mereka kepada madhab al-imam al rahimahullah al rahimahullahu ta'ala. Makanya enggak aneh. Kalau seandainya dalam satu madhab fikih pun ada perbedaan. Ya. Ya. Karena itu kumpulan istihad para ulama. Nah, antum kalau baca kitab kifayatul akhir ya, ini di antara kitab yang sangat masyur, uh, di kalangan uh, Penutut ilmu, yang mempelajari madhab al-Shafi'i, ya kifayatul akhiyar, syarah ghayatul ikhtisar, atau syarah dari penjelasan matan Abi Suja. Nah, salah seorang apa? Ulama besar di dalam madhab syafi'i Nah, maka penulis kitab kifayatul akhiyar itu membawakan banyak apa istihad para ulama dalam satu madhab yang ternyata berbeda pendapat. Ya, dalam menyikapi pendapat tertentu. Ya. Ada riwayat yang apa lebih dari satu terkadang pendapat yang lebih dari satu. Nah, oleh karenanya jamai Allah muliakan kewajiban orang-orang beriman ya dimanapun dia ya apapun madhab fikihnya ya mau dia Hanafi mau dia Maliki mau dia Syafi'i mau dia Hambali Tatkala terjadi perbedaan pendapat dalam perkara-perkara agama, kewajiban kita apa? Kewajiban kita apa? Kembalikan kepada Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Fain tanazatun fi shayin, farudhuu ila Allahi wa Rasul. Nah, in kuntum tu'minuna billahi wal akhir. Nah, maka kita kembalikan kepada Al-Quran Al-Karim dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya di dalam kita beragama karena sekali lagi yang kita ucapkan dalam syahadat kita adalah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah dan Muhammad yang dimaksud bukan Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i tapi Muhammad bin Abdullah ya maka semua perkataan Imam Mazhab sepakat ya Abu Hanifah, Malik, Syafi'i, Ahmad sepakat bahawa tatkala tak kala istihad mereka ternyata berbenturan dengan hadis yang sahih. Lemparkan pendapatku dan ambil hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, itulah cara apa kita menyelesaikan perbedaan di antara kaum Muslimin dengan mengembalikan kepada Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau seandainya kita tak ya asabiyah, fanatisme madhabiyah, maka tidak akan pernah selesai. Ya, ini yani, pertikaian yang ada di kaum Muslimin. Hanya ada satu jalan, apa? Untuk mempersatukan kaum Muslimin adalah mengembalikan mereka kepada Al Quranul Karim dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di atas pemahaman manusia-manusia terbaik dari kalangan Sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahu Alam. Nah. Tayib sudah cukup ya pak? Ya. Ya berarti antum yang sabar. Ya. Jangan dibalas marah lagi. Kalau marah ketemu marah jadinya apa? Marah kuadrat. Ya. Ya, kalau orang marah ya antum diam. Tayib, barakalallahu. Tayib, Alhamdulillahirobbalakumullah. Cukup untuk uh, pagi hari ini. Insyaallah kita lanjutkan di pertemuan yang akan datang. Apa-apa yang hak semata-mata taufik dari Allah Subhanahu wa taala yang salah dan kurang karena kesalahan dan kekurangan ilmu yang saya miliki. Wassallallahu Muhammadin wa alihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.